Bono bini o thansa je Tipra Mothano bahai khe churno bichurno khaimani. Omo hai khe norok jodi pre-plan nawi omo hai khe kok sai tongkha hwnkhe norok lachiya da hwno. Ang norokno belai kheno selongo tei condemn khlaio tini norokni o media ni bisingtwi. Je media rok bo omo hai khe je bishes khe omo hai khe je viral khlai tongnai rok bo ang selengo. Norok tamo omo hai khe norok khali TW ni borok rok puma, puma. Puma mane tamo, puma khe, puma ni ortho no joto no sio. Aswk da TW ni bwrwi rok aswk da chaya wngkhana. Dophani bagwi samung tangnai chwng ang hai borok ang tamo sao. Ang tini ang chakri kha, ang retire wngjak. Ang retire wngkhe tini bubagrani ideology no hamjagwi chwng Tiprasa dopha haiching ang swkang chini ati sai thangkha. Chini je survival je chini existence chini ostitw rokhani bagwi tini bubagra ongkhorwi phaimani bagwi chwng omo hai khe chwng bono logi rwna hinwi chwng phaijao. Ang tamoni aswk nangkukma ba, tamoni ongkhorna nangkukma chwng chini je bobiswt chini suk thai bora rasi chwng bo jaga tongwi thanai. Norok jorano chwngno rwmani bagwi chwng tini o bishes khai chwng urgent khai chwng kaisa norokno rinani nangkha. O jorao bishes khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang je MLA, chini TW ni president Swapna Debbarma, tei chini working president borom gwnang je Monihar Debbarma, tei secretary Tina Debbarma, tei ani gana achukjak chini panel ni Ati Jamatia, tei chini Visakha Debbarma, tei Shibani, tei secretary chini Shibanjali Debbarma. Chwng tini oro hothat sakhe omo hai khe norokno ma ringmani hwnkha hwnkhe obono chini reason khe chwng bwskang lai thangnai 6 tarik June 2023 sal. O sal wngkha belai kheno muitu pujonai sal se. Chini bubagrano belai kheno hambai ma rwo tei ma khulumo o sanja jorao. Tai dukho bo nango, tai bwkhao belai kheno khakamung phaio o Tiprasa dopharni bagwi. Chwng kaisa o sal no chini bubagra chwngno ririkha, obo wngkha bishes khe chini 1980 o, 1980 sono o salo je 6 June o Tripura hasteo danga nangwi thangmani sal. Chini borok rok belai kheno aphuru bwtharjakha, toktharjakha, omo hai khe chwla rok nogo tongwi maya wngbaikha, omo hai khe jail pungkha. Obo twi khe khalaijakmani o sal, chini bubagra o salno no chwng bwrwi rokno bishes khe sonman khlaiwi TWF achaimani sal hwnwi chongwi rwma bai chwng taklaio, bishes khe chini central committee wngwi nai TWF rok chwng ADC headquarter Nuai Auditorium Hall o chwng chini 13 jon MLA bo chwng mankha, chwng borokno bo felicitation rwlai maya hinwi chwng thansa khaino o salno bo celebrate khaisinai, tei borokno bo chwng borom rwlaisinai hinwi uansuk laiwi chwng aro chwng program khailaikha Nuai Auditorium Hall o ADC headquarter o. Hwnkhe chwng nukjakha aboni tai o dino no ongkhorkha, omo hai khe kaisa social media ni bisingtwi viral nukha, viral wngkha je TWF bwrwi rok puma bodolo mwsalaio hai rok. Ang belai kheno dukho se nango ang khe chini kungthai bora dopha rokno. Nwng jesa phano chwng political khlai mano, nwng BJP khlai di, jesa phano khlai tongo. Nwng niji sak sak kubun kubun dopha rokno norok nai nai bai borok khe omo hai khe sa salai. Borok bo bibhinno party khlai laio. Kintu borok kiching borok omo hai khe salaimani chwng nukya bwle. Bwrwi rokno le puma bodol hwnmani chwng khanaya. Kintu bishes khe chini kungthai bora dopha rok belai kheno ang uanao. Obo hai khe aswk khe rajniti no torjak lai kha. O rajniti no torjak lai nijini buma bwsa takhuk bukhuk phano se silai liya chwng. Obo hai khe chosma bo thubui malai liya. Kaisa tamo sanai mwsai bo malai liya. Kaisa foundation day obo kaisa tongthokmani sal no ta mwsanai no ta. O mwsamani tam problem kha ba norokni? Tamni aswk nokni aswk hoki tei khlaijak kha ba? Tamni abono se salai nang ba nijini dopha nijini bukhuk tei nijini takhuk songno ba? Mwsai mano tamo kha ba? Mwsalai se se malai liya kho. Khwnao Tiprasa rok building tamo khe nogo tabuk nok tanglai tongkha kho. Tamo jaga pailai tongkha kho. To swkango chini LP chini je opposition leader no kaisa viral khaima nugo. Jaga paikha bo, bo aboni clarification rwjakha. Bo koi o korogo paimani 2006 rogo se 1 lakh rok khe jaga paijano. Abo hai khe chini Tiprasa chwng kiching chwng khangrai hai khe soklai laiwi. Chwng le chini bubagra bo o Tiprasa dopha tini kwmai thanai kha. Chwng teisa mai, mane tamo sanai chwng songkha logu theke logu torongwi tongo. Chwng aswk dukhu kosto khlai jekono officially hindi, non officially hindi. Chwng kaisa officer kotor kotor nijini kaisa constable kogwi bwtharjago. Abo hai kunu chini justice kwrwi. Obo hai khe se chini bubagra, chini dopha, bini dopha bo ma hai khe kwlai tongma nugwi bo. Hai norok Jonojati Morcha hinwi nokhe to bomtwi norok develop, develop hinwi khoroksa bukhuk twi tini ekta kok samani ang ma sana kha. Bo tamo nwng, norok bo tamo ondo bisa, o Komol Koloi dalal bising tongma nugya da, tini o Animesh jaga paima nugya da. Abo khe omo Tiprasa rok khe tamo leader khe tamo bo khoroksa MDC ba MLA wngkha khe tamo bank ni hoite chwng loan mano hwnkhe o sujugo borok kisa loan phano hari phano nok se agi kaham tongkhe ekla tangjak khna ta bisa khe chini CM chini Purno Chandra Babu ni bono tei bwswk khe salai khe borok BJP rok. Hai khe dalal bisingo bisas khe chini Bidyut ang bono belai kheno uanao. Bo ek somoy jokhon bubagra no malai phuru oro phai phuru ano hai khe khulumbo. Tangma khulum hwnle bo agio bo jokhon bo national bo ancholik dol khlai tong phuru chini nogo bo praino phaio, phaiwi bo collection bo khaijago. Ba aswk khe Tiprasa dophano hamjagwi Tiprasa no mwthangwi bo omo hai khe ancholik dol khlai samung khlai phainai. Bo tini tamo wngwi tongkha bo lachiya da hwno. Tamoni bo hwnwi satrang tongkha chosma thuma rokno. Bo khoroksa aswk senior leader hwnwi mano bo chini Tiprasa dophano mwthangnaino ongkhornai bo. Kaham khe ang bo sai mano. Bo kintu bini family joto chwng sio. Bini bihik belai khe se bodro se. Tini ya bumung phui sai mano je Kisori bo belai khe borok chamani se. Kintu bo omo hai khe bini bihik rok bo khe chosma thumya da tongkhana ba. Chwng somoyo satong ang nije se o AMC election o mokol operation khaijak phaimani ang gogos kosom thumwi ma tongkha. Hingke abo chini kaisa mokolni protection bagwi chwng ma thuklai. Abtwi wng bai khe bo aswk nang biya kokno bini o boyoso bo sanani muchung khna. Abono bono belai kheno ang bo uanao, bono bo ang tamo sanai, bo khoroksa oro bubagra logi phai, ang soro kantri wngya hai bo natok khaina phai oro. Bo oro natok khaina phai mankha Tipra Motha o, tabo hai khe thangwi sai tongkha. Borok je hwno develop khe tamo khlai ta. Ang tini o bukhuk jono ma saka, nwng aro tamo khlai bo hwno school rogo samung khaio hai phaio. Ang saka school o samung khaima tongya ble, chini kaisa chini, mane permanent solution, abo norok bo salai na ble, norok aro tongo, norok na asol se tongo, norok tei sana subida. Tabo chwng Manipur bo nugya diba, borok ama khe yakarwi phainai, borokni, aro borokni ha manani bagwi borok khe MLA porsi yakarwi phai. Norok aro tongwi nai, khoroksa chini takhuk ekso mui sao, ang rwnai sing sinai. O ancholik dolo tongmaya ta toro rwnai sing sini, rwnani dolo se thang sinai. Bo ta rwi da mankha. Abono o takhukno ang swngna muchungo. Bo ek somoyo bo oro IPFT khlai tongmani, bo Tipraland sanai borok. Tabo je bubagra khe Greater Tipraland sanmani, tamo wngnai kha ba? Tini bubagrano thwngwi tongo kendro sorkar, tini Amit Shah song, tini Modi song, tini akhana tongma interlocutor hai rok hinwi thwngwi tongmani. Abono logi bwkha se yoknani nang bwlai. Borok khe aro sana rwngliya diba? Borok aro se tong tongo hwnkhe kai. Nini Tiprasa mwthang, nwng bo mwthangjaknai bwla o jaga o. Nwng khe mwthangjaglak diba, nini bwsa bwtwi khe mwthangjaglak diba. Tini Tiprasa komorwi thangkhe tini jemon Poschimbango kaisa Koch bongso hwnwi tongo. A Koch bongso rok kwmani thangkha. Bongni kono jati ostitto se kwrwi kha. Nwng Tiprasa chwng, chini 186 raja tamo ongkhorwi phaikha, chini 184 raja hajar hajar bosor raja chai chwng oro, sadin Tripura hinwi tongnai chini o Tiprasa dopha chwng komorwi thangkha nwng chajakma hai da. Norok ba komorna lama sa jemon tabuk Kokborok tei Roman script. A Roman script teibo abono chwng, jemon IPFT, jemon IPFT BJP jut tongphuru, Eighth Schedule se thangnai aphuru haino Doctor Atul sai tongkha tamo bo Devanagari okhor kho. Agi CPM ni amol phuru haino, abo hai khe Bangla bai se mangnai kho. Ai khe mang thwngjak, mang thwngjak, mang thwngjak, mang tabuk jora chwng chini Kokborok Roman script bai hinwi chwng je jaga tabuk dabi khlainai tongo. Ya abo khe bo norok nukya da hwnwi. To swkango khoroksa chini bukhuk kaisa chwng oko rogo nukha chwng WhatsApp rogo viral nukha. Oma o India rastro, omte tamo hinwi sai se, lachiya se hinwi sai tongkha je Roman script o England rokni bhasha hinwi se sai tongkha. Bo lachiya da hwno. Nijini tabuk chwrai rok school tamo ta English medium school porinai chwrai rok. Borok Bangla nahiya. Borok Bangla subject nahiya hwnkhe borok to Bangla okhor se pori maya hwnkhe borok bai khe ta CBSE board, ICSE board borok bai khe pori thani manai ba. O Roman script bai swijak hwnkhe borok abono swi mankha, nijini language bai jodi pori khe borok mark kaham manai bwle, abono se chwng tabuk kebengnai tonglaijak. Sabo kebeng o Tiprasa no chwng nijeno khangrai bai sokle kebengnai tongo. Ahai khe chwng bahai khe bachai mansina hwn. Ang bagwi tabuk ang kisisa chini Podolochon, MDC Podolochon babu, borom gwnang Podolochon babu kisa samano, abono ang kisa sana muchungkha, bo rang puisa rok haino onek kisu o kok sama rok nugo. Ang kisisa ang joto tuk kisa chakri khai tongo, ang kisa sai mano. Jeta khnamani ang abo jodi perfect saimaya phano, saimani, saimano baje 2022-23 o aphuru ADC no borok rang rwkho 541 koti 96 lokho 72 hajar rang. Kintu charo din borok per month se 40 koti nangkho. Aro joto nini minister ni gari gura thok fuel joto beton diton amo hai tongda. Monthly se borok 40 koti nang. Hingkha khe bosor bosor nangba. Ha? Char bara 48. Hingkhe borok mungse mungse tong hingkhe tabuk bui kaisa samung nangwi kaisa baire thangmani abono poito borok salai borok rang man hingya. Abo bubagra rwi thango tamo khe ba bubagra rwi onek jaga khe talangwi thango. Bo bahai khe borok amo khe bono amo khe blame khe kok sai tongkha, abono se tabuk borokni issue wng tongkha. Nwng kaisa bwrwi rok mwsalaimani. Tini chini president boni bini adine kanjak saka, risa bo kuphur, saka shirt bo kuphur yak khe tola khe. Rignai khe yang rai rai khe rwjak. Hingkhe aro je mwsamani bwrwi, a bwrwi ta amtwi dress se bwle, bahai khe aro je Swapna Debbarma TWF president Puma Bodol mwsai twi hinwi sai tongkha babo. O kaisa oino jaga o mwsana chwng to nuai auditorium holo holo se khlai hwnwi chwng to kono mwsa moso kwrwi. Chwng to dino last o pailai khe hwnkhe no chwng jotono mai twi chai phailai bai khe bo jaga chwng mwsa ba, bo bukhur mwsa kha ba. Abo tamo mwkhang rok da thepai rwlai se do, norok media rok bo baksa tabuk computer rai se khe ba mwkhang thepai rima hwnla. Hairok da se do, hairok da hwnwi abo salai tongo sai maliya. Amagwi je ama khe chini TWF je rokno je Puma Bodol hwnai rokno ang condemn khlaio, tai bongno ang koina muchungo. Obo hai khe next o teisa Puma Bodol no ta hwnsi tung, Puma ni ortho norok sai mana, aswk da TWF bwrwi rok, aswk da chaya wng khna, bahai khe aswk da sakhna. Chwng hai borok rok no chwng Puma Bodol ni sakai next o je sanai thangwi phai se chwng bulaina nangkha kisa mansu ang khai. Tini nong leader ni sana muchungo. Belai kheno selangkha, belai kheno condemn khaina muchungo omo hai khe. Nijera nijera tangwi omo hai khe kok salai tongkha. Nijini next je mwthangjaknani, nini kaisa solution ba chini kaisa survival se chwng chinta khlai liya. Bo jaga tong chini Tiprasa. Abono ang belai uanao. Abono ang kwbang kok sana thangya. Chini Tiprasa ni tabuk rem tabuk o ADC ni rang bepar twi bo nwng ta Buisak maso mai kanani. Nwng mai chini rio o Asar maso khe bahai khe wngnai ba. Nwng tabuk nwng o develop khainani, unnoyon khainani rang no nwng jora mote siriya. Tamoni borok rwmani tamo? Kaisa bo bises khe transfer o kok, jemon ADC, KBT rokno bo transfer khai diba, transfer o kok rok bo, hwnkha khe abo hai deputation o kok rok bo, ama hai rok khe borokni beton se borok aro khulokya, abono se borok hai khe sai, bahai khe borok mane bubagrano jeswk phano durbol khainani, Tipra Mothano jeswk phano mane swbainani. Bahai khe borokni bwkhao Tipra Mothani songo bagwi mane chaya, abo hai mang se borok mane sanani bagwi borokni thani phunukna bagwi jara siya niya tong kosong tongnai rokno obo hai khe borok mane bibranti khlainani bwsa thik kichu kwrwi. Aboni bagwi chwng ang kwbang kok saliya, ani se ukolok tei kok sanai tongo. Ang aswkno sana muchungo, bises khe chini Tripura hasteni 19 dopha chini jara sikhito somaj tongnai rok, chini okra chwrai jara, ani se okra kusu tongnai jotono kok wngna muchungo phaidi. Chwng omo hai media twi nangya kok sainai bibranti khainai rwni o kok no chwng khunju kanlaiya. Chini bubagra tabuk kwthang tongkho, chini bubagra chini bagwi bo tabuk sak tharwi tongo. Bini bisingtwi phano chwng chini Tiprasa rok chini kaisa bo je constitution je solution je hwnmani abono phano chwng manwi chini Tiprasa ni ostitto rokha khlaina bagwi chwng yapri barok rwi jotono o Tipra hasteni joto ani se okra takhuk bukhuk ama babu songno jotono kobogwi ani kisisa kok kwcharmung orono bathakha, hambai.